Karon mga idol, na ako din sa pispan ba karon laugan ako tong isda na may pagkaon diri para nakita ini mga tagko kay diri nya mabaw na po ni siya na ako diri sa kaangon ako nakabalik na pud ko diri nagbuwat ng CR ano na pagkaon tahop nung nga ni mga tagko diri na pispan oo kangkay unod lagi taghana oo so kabighana oy tinapoy itom na kuan tinapay na itom so masing lalaki na daho kayo katong unyap sa nag-action kapula so tara ana